Salam. Para ladu HKBP Kebaran Baru, Pasaton, selamat hari Minggu Madihita salutna, turuas namar Minggu di gerejaon, ruas namar Minggu di Bagas Nabe, marhite live streaming. Guar Minggu tasaderon ima Minggu inko kafit. Ada orang sota mulai perminggota, martiang yang naho mahita. Amin. Atong tapasada marohata, ta mulai perminggota, marite marende sian buku ende nomor 12. Jonjong maita. Marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guar ditundi porbadia, natu mau palangit do tanoon. Amin. Songonon do diduk Tuhan Jehovah, jowon ma au, jala alusaku ma ibana, saya dongangaku do ibana jupa hagugutan, paluaku do ibana jala marmulia ibadah bahinaku. Saya pahamahaku do ibana sari matua, martua do nahundul di pangundingan ni natumimbuli. Jala namia do linggoman ni parguna so hatu dosan namandok tu Jehovah. Hapurosaku jala partanobatuaku debataku marhapurosan tuho do au. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali amanami para siruha na sumurung. Dibatani hatu nami. Wingot hami do dia ka arion panaonon dohot hamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai memikiri sudiena tinonai.
Patadohon matuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa upopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa pasaut hami lomoni rohani namanobus hami. Asa martua hami mariteseni ru disalileng-lelengna. Saya patupa mai dihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan roham. Amin. Hundul mahita. Tapuji ma tuhata marende hita sian buku ende nomor 186. Tangyo namu mapatik ni debata, imasian patik patulohon do lapatana. Dang jadi dohonon guar ni debata yang go suture dalana. Ayahona humna do sugut akan namar sini yang di guarna. Dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohata debata, jala ikon nolong rohata di ibana. Asa undang hita ulu mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite guar ni debata, aidina tarsosak do tangiang, dot puji-pujian do sidohnon guar ni debata. Ima sahatna, atong rak mangido gugu mahit tu debata, lau mangulawan patikna. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, melawan lambar tu patikni. Amin. Tapuji matuhata merende hitasian buku ende nomor 432. John main.
Patoputi madosata tujulu ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan jala amanami. Ujo hame do guarmu na bediai. Ala natargugut hami marninggot dosa nami. Saya marasir ni roha mahot idahami on. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata naga bejolma ala ni hami. Namate jalana sehe sia namate. Nama naik tu banua gijang doho mangidohon mangudihon hami. Asi roham di hami. Saya patok tong ma di hami roha muliation tuho. Utun di perbadia pangapul di namar sakroha. Pamalu masalu na bernit binani dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marla sini roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian nasa asini roha. Saya unang tulak kami. Saya tangion mahami hu ali di pata ama anak dohot tondi parbadia. Amin. Tapi gema baga-baga taringo tu hasesani dosa. Roma hamu tuau asa mangulu tondimuna ina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapun ma di debatana de gijang. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhata marendesian buku ende nomor 430 alu. Saita ele hormatu kata Yesusi, asana di
Hatanin di bata turpuk epistel di minggu tasadarion, imana tarsurat di Markus 10 ayat 46 sahat tu ayat 52 tajahama marsikap soring. Dungi dibunguti nasida mahuta Jeriko, jadi dina luar ibanasian Jeriko rapon sisiana, dot halak ngatorop, adong ma hudul disi si pinggol di dalam isa halak si panehenehe nama pitung, si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dumdege ibana Yesus Nasia Nasaret boli hape ikuka mangan jojohon o Yesus anak ni si Daud asima roham nidaau. Lando mamisang ibana asasip nian, alailam digogodo majohon, ale anak ni si Daud asima roham diau. Jadi sulam ma Yesus hidokna johamu ma ibana tapi di jol mana apituni hidokna mandok ibana osma roham hehe maho di jodoho. Jadi hatok ma ibana hehe lau mandapoton Yesus lau stading do anggo ulosna. Di pakulini Yesus ma ibana aha di palido roham sipan oku toho jalan hidokna ituni ma ibana urunami nang marnida masih anak mataku. Dungin didek Yesus ma tu ibana lau maho di pangulu haporsiawan midoho jala mamitor marnida ma matana laos Yesus di sidalanna ido sahatna martu natumangion hatani di bata jala naupeopsa. Amin. Tapuji matuhata marende sita sian buku ende nomor 710 sia. Taha tidak kon maha porsatai, songona hina tidak kon di dungata saha porsawan di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea de debata Jehovah, hidu ama parguguna satu dosa, natu mapalangit otan, au porsea de Yesus Kristus, anaknya debata Jehovah nasa sadai, imana itu si Maria, naga begeran siaton di perbadia, andorang sahabubuhan, ido tuhata, natu mawan ebernit,
di pangumuman silat amate terpajang di mana dia persila atua di bang toro dengan tanah namulak mangulu di hari patulur nama naik tu surga lawan dulu siamun di bata jauh nama naik pargugu nasa tu dusani di si bayi bana pai mamulak surga tanah mangulu dot namate ahok persia di tondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia dot hasisani dosa dot datain namandok mulak mangulu dosa got daging dalam roda ngaluar musa amin udul ma kita tabege mati ting di huriata Huriata Minggu tanggal 10 Februari 2024. Dulu Gor Minggu Sadarion Ima Minggu Info Kabit Soh topik Jahuba Pamotohon Dakadalanna 2. Tikting Pardulu Naik Majalo Pasu-Pasu Perbagasoma Goar Joshua Anastasius Nenggolan alamat Jalan Bratasena Raya T3 nomor 3 Pondok Benda Pamulang Huria HKBP Pamulang Resort Ciputat anak Niamanta Johnson Nenggolan Nahinan Tubuh Niknata Ramadan Boris Daurut Rod Orwarna Goar Deborah Ulibasa Borlubis alamat Jalan Musa nomor 17 RT 10 RW 10 Kebayoran Lama Jakarta Selatan Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Guru Niamanta Situa Mangara Pelubis Tubuni Inata Remulti Tiurida Guru Pangaribuan Pamasuan di hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran saya dipasu-pasu Tuhan Masak Perbagason di Nasida Solo Ruas Nomor Nah di hari Minggu tanggal 10 Februari 2024 nasalku Bunga Manujunulu Inang Adeline Vera Agusta Gultum Borutapea umur 76 tahun alamat Jalan Oscar Tolu 10 Mampang Indah Sada Depok Sada Siang Sektor Satahi Bunga kemudian di hari Selasa tanggal 10 Februari 2024 di TPU Kampung Kandang 2. Nah di hari Minggu tanggal 10 Februari 2024 nasalku Bunga Marjunulu Inang Nilam Tobing Guru Batubara umur 92 tahun alamat Jalan Jatimurni Dalam Sablalu Jati Padang Pasar Minggu Jakarta Selatan Sian Sektor Marsada Bunga kemudian di hari Selasa tanggal 11 Februari 2024 di TPU Tanah Kusir katanya koma A1 minggu terapul rohani keluarga nanti tinggal hona. 4. Acara Pangapulion hari Selasa tanggal 20 Februari 2024 di Patupado acara Pangapulion pukul 10 WIB tu keluarga Amang Wilfried Luban Tobing Siala Namarujung Ngolu Yanokon Nasida Hana Boru Lubat Tobing Maringana di Jalan Kenanga 5 Lalu Blok F Tolu Cinere Sektor Satahi Pinabotohot Tusudi Ruas Dohot Parhalu Asama Dohoti Ulauni 5. Parjamita Minggu Sadarion Minggu tanggal 10 2024 Parjamita Minggu tibar mingguan bahasa Batak pukul 8 WIB Ima Amang Pendeta Hikler Sitorus Pendeta Resort HKBP Tomang Barat Onom Pertanyaan Sektor hari Selasa tanggal 20 Februari 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Pertanyaan Sektor Satahi Nahi Nasuhuton ni keluarga Situa TSH Sidabutar Inang Mawar Boru Lubat Tobing Maringana di Serbaguna A Nani Uluhon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar hari Rabu tanggal 21 Februari 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Pertanyaan Sektor Sion Nani Hasuhuton ni keluarga Wirda Sirait Boru Simarmata Boru Simajutak Maringana di Serbaguna A Nani Luhon ni Pendeta Luhut Sibolon 7. Mutasi Pandita
Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2024, Amang Pendeta Ferison Rasoki Pasaribu MTH, Diojakon Gabe Uluan di HKBP Marturia, Pulau Gebang, Resort Ebenezer Kamar Timur, Distrik 8 DKI Jakarta. Jala di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024, di Patupado acara Paborhaton Amang Pendeta Ferison Rasoki Pasaribu, Gabe Uluan di HKBP Marturia Pulau Gebang, Resort Ebenezer Kanal Timur Distrik Walu, DKI Jakarta, Dohot Paujakon, Pendeta Ferdinand Ricardo Huta Barat SSI Teologia, Gabe Pendeta Fungsional di HKBP Kebayoran Baru. Walu Seksi Perempuan. Dalam rangka bulan Parheheon Seksi Perempuan, hari Senin tanggal 10 Februari 2024, sian pukul 6.30 sahat tu pukul siawib di Patupa Seksi Perempuan HKBP Kebayoran Baru do Jalan Pagi Ceria di GBK Senayan. Pendaftaran boy tu Nyonya Evelyn Nababan Boru Hutapea, dohot Nyonya Yanti Marbun Boru Simorakir. Sia Dewan Marturia. Hari Jumat tanggal 20 Februari 2024 pukul 10 WIB. Dewan Marturia HKBP Kebayoran Baru Patupahon kunjungan tu mahasiswa di UI dohok sekitarna maringana di apartemen Parkview Margonda Depok na niuluhon ni Pendeta Liston butar-butar. 10. Donor darah Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2024 pukul 10 WIB di Patupado kegiatan donor darah maringana di Serba Gunabe. 10 Sada Seksi Kemasyarakatan. Hari Sabtu tanggal 24 Februari 2024 di Patupado acara hari ulang tahun kelompok senam sehat Manang KSS Napap 10 Siahon maringanat di Rumah Sakit Premier Bintaro Kota Tangerang Selatan. Acara semanam bersama dipimpin guru Manang Instruktur Situa Nyonya Ida Manur Siagian Boru Simanjutak. 12. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Para halado dohot ruas ni Huriatta Pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas ni Huria, na tubu Manang Marbagas di tanggal 10 lalu saat tu tanggal 24 Februari. Saya tuhatama na mamasu-masu. Bolo tungadong ruas ni Huriatta na surat dope warna ditikting na ulang tahun ini di Pabuang Tugan Situa di sektor na Manang tu sekretariat. 10 tolu Manang Nawarpuri akatikting na Sony Jahahon hopak tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. So nima sa ditikting duriata di bagusan Minggu sadarion tangya tengok dema manangnya konin jolo di Tuhata. Oleh apa? Tapuji Matuhata merendahita sian buku ND nomor 710 tolu hud pasahat pelean. Tumao
Dameni debata na sumurung siya saluhut roha, ima na mga ramoti akati-ate doho pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas ma dihita saluhut na kamanginang. Alaod do pehami parjulo makobasi ditongani huriat taon inaroha songo padok ni halak batakima ate jelo tinitipin na sanggar asa binahek kuruhuruan jelo sinukulin na marga asa binoto partuturan. Jadi songo ngadong nak ditik-tik tai guarhu padita Hikler sitorus pakke cedo Hikler nayak kamangenang dakte ate ala na juk do songon na malubok tarot toku mulu patadahod diri. Ala na punasa guar Hitleron na julo sahala na jukat na jahat ate. Ala dibunuh iba na do pola saha rodi onom juta halak Yahudi ditiki perang dunia kedua ate. Ala si Hitler na Jermani may yang gona jukat yang gona julon pola sa pardopahan na ipedah datuk sobotom ate. Jadi inata boru sigalingging jala di bahasa-bahasa otuhata madihami dua danak tongom mahamin wang makobasi di HKBP Tomang Barat, Resort Tomang Barat di Jakarta Barat. Jala nunga kurang lebih opak tauk kami makobasi di nganani. Molo hutanami sian silamosik guarra di Porsea. Dakku boto hiboto hamu yate alai seorang itu rini dulu hidup yau magodang disi jaladuk pesidung marsikola sa borhak tuaka ingana pakko basion soni marana rohakku perkenala singkat dihita kamangenang saulat nare sahak mata bedo hotoras horas nami dihita salu nah horas ma dihita atok tapasol hok ma parsaurata marhite-hite hatani debata di minggu tasadario di minggu info kafit di enet sian pesalmen 25 memuka sian ayat sada sahak rodi ayat 10 songonom mahatan itu hatta takas mata paihutihut edde sia sidapit hodo ali Jehoba dihalungut rohakku ali di bataku marhapo satu hodo au unak tung paila au asau nang marsurak-surak kakamusuku midaau. Dak taheta gamot tarurak sudiak kana makkaposiho. Sai maila do sugut akka pangosewe suada alana. Ali Jehoba sai pabotohom matuau akka dalammu. Jala ajar hotuau akka bogasmu. Sai tugu-tugu maau tu bagasan hasit tongami jala ajar yau. Ai hodo debatani hatuauku, hodo na huhaposi ganupari. Sai ingot ma ale Jehoba kadenggan ni basam doho asini roham, ai sian narubi do akai. Sayunang paingot-ingot akadusa ni haposokku, doho pangalausiku. Sai ingot ma awale Jehoba hobar tu asini roham, alani denggan ni basam. Pardengga basa jalan abonar do Jehoba. Alani i dipoda hoddo dalan natigori tuakka perdosa. Di parnono hoddo uhub tuakka nadangol. Jala diajar hoddalanna tuakka natarjepol. Asini roha doho hasitonga do sudi dalan ni Jehoba diakana mangaraduti padanna dohot akka panidangionna. Ido yang go sahana. Dihita salu na tabanginang minggu ta duksidung minggu Septuagesima sahak rodi minggu Palmaru manon diguari mai minggu-minggu Prapaskah. Jadi duksidung minggu Epifani minggu hataridaan ni debata di tengah-tengah ni nguluta di Portibion masuk maheta tu minggu pasion, minggu prapaskah ima
di namar ningot tita disudiakan na pinatupan itu hatta laho baluahon jala panguluhok kita. Jadi di bagas serangkaian itu noaeng minggu info kafit namar lapata juun nama au jadi alusakku maibana. Aka manginang turpuk tadi bagas satikyon ima tangiang mangido haluaon sian musu doho sian dosa ima judulla di hata batak. Alesa sitongna molo di hata Inggris atar marasing iba judullah molo di hata Inggris di dok teach me your path. Ajar hommatuau dalammu. Nian hirana masih tomuad do judul nadwai ala uju dipangido si Daud ajaran di Jahobe bana dia kadalanna laos di sidu bana martangi yang mangido hasesani dosa. Doho hamonangas siam musuna. Alanin naroha aka mangenang di minggu tasadarion marhite-hite hatane debatan data jahasinakin adok piga-piga jo nanaing renuk konota jala laos iman non nagabebo hal le partodiotta dung mula satongani parminggotau. Na parjulu didok-do di ayat sadai nakin hodo ale Jahoba dihalungut torohakku. Molo di hati Indonesia di dok, Tuhan aku mengangkat jiwaku. Jadi mulai dok mengangkat jiwa, sasitong na manggobarhon hapor seaudui. Papua naung debata di bahinibana di tonga-tonga di nguluna. Tuhan telah diletakkan di dalam hatinya. Dan apalah akrab kita mulu memuji debata manang martangiang laho mengangkat tangan ate. Alai arong do tong di pesalmeno di dok mulu laho manoba debata laho memuji bana boy do tong diangkat tangan. Alai diturpukon dang mengangkat tangan isuru. Alai mengangkat jiwa. Jadi permulaan di tang yang ngisi dauton jiwana todina rohana do perjolo di pahehebana do pak debata. Ahro lapatanna diangkat jiwa, ima ekspresi rohanitai uju pajupang dohok debata. Mulai didok mengangkat tangan berarti ekspresi fisik tamai. Jadi ternyata di tonga-tonga ninguluon lau martangi yak kita tu debata dang semata-mata holan ekspresi fisik. Alai anggona lebih utama adalah ekspresi jiwa. Boado rohat ta perbagasani uju rohi tatu debata lau martangiang. Gudanggo molo uju mekme tahu saya diajari doa martangiang molo martangia ko lopik matangamu pipik masih malolongmu tuduk masih majujungmu. Jadi kita benar-benar diajari boado ekspresi fisik ta laho martangiak tu debata. Ala yang go si Daud dan apalah ekspresi fisik yang godan ditonjol honiban dan diturpuk tahun. Alai ekspresi rohana itu. Waduh bainot baju pang dohok debata. Dan holas sekedar lopik tangan, pipik mata, tuduk si mari cucu. Alai lo bisiani ikon hibul dorohatai pasatot tatu debata. Jadi dang soal cara, dang soal ekspresi fisik tai alai rohat taido buai bainota mangalihot tu debata. Napa dua honaka mangenang ahado na dipangido si Daud di tangyang di bagas satikyon. Adong dua. Imana parjulu asa diajari debata ibana diakadalanna. Mulu ayat 4 doh ayat 5 nak kini doa ate ali Jahoba saya pabotohom matuawa ka dalammu, jalajar hotuau akka bogasmu. Saya tugu-tugu maau tu bagas kasit tongammu jala ajar yau. Ai hodo debatani hatuaku. Jadi dipangido si Daud do asa diajar di debata ibana taringot tu akka dalanna. Lau sido nak keningan bolo di hata Inggris judul ni perikopon, teach me your path.
Aka mangenang buasa hita rekod diajari di bata diak kadalan. Ala nagoda nga di tonga-tonga ni ngulut taon akadalan na ditawar hot tu hita ganupari. Jalaulo do ala ni gudang niak kadalan ni gabe sa hira na binguk kita mamili dia do dalas si dalan aku. Si daw pesongonido gudak kia di iba na katawarat-tawaran na ikopiliton na di tonga-tonga ni ngulunay alay dang mampu iba na mamilit. Alan itu dihaposi rohani iba na satu-satunya cara agar dia mampu untuk memilih jalan-jalan itu adalah mengikut jalan Tuhan. Jalan menukut debata, mangido pangajari sa debata, asa diajari ibana memilih akadalani. Di tengah-tengah ni ngelutta di Jakarta on, ruduk dua kadalan nate. Alai aus ibaim ma akat petunjuk-petunjuk dalan. Molo tu siamun, tu sommai, molo tu habirang, tuhu taon, molo lurus, tuhu taon. Aus surah dang iba ini, lo do mar putar-putar hita, nak tabo tu dia do, tu siamun do manak tu habirang, tigorro iba. Haru di hutata sendiri, peolo hita bingung, dia do dalanon, si todongon. Na utung do di bae ni haru ibae pe olo do pe hita bingung ido ban narakko boto songonau hamu ay mulaw no ay mardalan say mangandalhon Google Map ina mau ate nakkedinga perotoson ina mahubukka sa nakpola say mga lululuy manang manukun-nukun iba haru ipe danga pala sude sitong olo do si pata sa hira na lilu-lilu. Ala ruwa tu son nakininga belok kanan inna HP tutup nyon na video joloni gereja ton betu dia namon naruh aku lurus au tu kanan inna uberek tu kanan tutup bo one way lurus terus tu kanan lawau tu kanan HP portal bah ID do inat taburu turuson naruh aku lilui beba alaya herna dapok do gereja ton naneng dohonon haro anggo tuntunan ni pertibion dangarong na sempurna. Hidup banna dipangido si Daud, angguau ale Jahoba, ajar hommatuau dalammu. Holat dalammu do natuk mabuak kaluaon. Holat dalammu do nasitong. Jale kokodo mengajarau asa waktu si manopok dalammi. Songoni maranak kita kamangenang di tonga-tonga ni ulut taon. Buado asa bui di bagasang ulut taita pilit dalam nasi tongi dalam nahinalamohon di debata. Satu-satunya cara adalah dengan meminta petunjuk Tuhan. Ajari mau Tuhan asa watusi akadalam. Napa dua hon alasan ni si Daud uban na dipanggil iba na pangajari yosya debata ima ala di boto ibana do di sudi di gudang ni dalan na adong di pertibion dak sude adong jawaban ni suku-sukunna. Dang adok sude dang adong dak sude alus ni suku-sukun ni nguluna boy dalu si pertibion. Alani ido ikut debataro sukunon asa merelus. Dahi tapi soni dok kamanginang godang di tonga-tonga ni ngulut tau nakasuku-sukuta naso merelus. Dak sude pergumulat tai, dak sude ngulut tai adong alusna. Tidak semua hidup kita ini, pertanyaan-pertanyaan hidup ini ada jawabannya. Contoh misalnya, ay buasa ko marsahit jolma. Binereng dongan na marsahit, adong na malum, adong na sumalum. Buasa dang malum. Godang taidak ka namasa, adong na modding. Adong guna moding ngatuk saga iban itu tongan dihangul luan no pola sahak tu lu bisa 10 tahun mana 100 tahun dia yakibana. Alelau sadong godongan macai posodo pe malah ditikidak dana ngamoding ibana. Olu do tubuh suku-suku ni hapor siaut tabuasa songoni masa. Dan tidak semua terjawab. Buasa adok sahid na malum, adok sahid na sumalum.
Buasa adong halakna sejahtera ekonomi na, alay na di badaong. Buasa adong halak sehali dicoba langsung berhasil, ia nasing nggak berkali-kali dicoba saya gagal. Dan ketika kita gagal, pertanyaan-pertanyaan itu muncul, buasa Tuhan. Tauji mengalului alus na tonga-tonga ni portibion, dang dapot ta. Alani saya bingung mahita. Soalnya itu si Daud. Saya diuji bana mengaluli mengaluli alus ni suku-suku nai puasa Tuhan. Ai mana pe kudang do pergumulan na ate. Ai puasa ngadi urapi huau alai saya dikejar-kejar si Saul do piau. Ngadi urapi huau gabe raja alai dang di pasato do betuau harajau ni. Di dokoko harajau ni dang morok besian keturunanku alai anakku sendiri do makku dia tahu. Dan dia tidak menemukan semua jawaban itu. Alani do hola jauh baru natu mengalusi suku-suku ni. Alani do mulu adong akka suku-suku tak kamangenang. Dak sude suku-suku tai maralus ni tonga-tonga ni nguluor. Molo tu portibiok kita manukun. Molo tu ilmu pengetahuan do hita manukun. Molo tu holan ahli kesehatan do hita manukun. Tu ahli pendidikan, ahli ekonomi do akan asing. Tu motivator. Dak sude maralus suku-suku tai siana kana sidai. Ala yang gosad debata maralus tu sude. Ala nido tangyak tape ibagasa sadero tadok mato debata. Ale Tuhan ajari mawak ke dalam mi. Jala patudu tuau akka alus di suku-sukuku. Suku-sukun ni hapor siauku mengadubiak kana masa de toka-tonga di portibio. Namangihu musyaka banginang di tangyang ni si Dauton. Di do ibana do dang tahe taga mon tarurak sude akka namak kaposiho say maila do sugot akka pangose suada alana. Di bagasat tangyang nai adong do panideng yon ni hapor siaon ni si Daud. Paboa ikon sabar do ibana paimahon. Mulu di hatabata di baen dang tarurak akan nama kaposiho. Alai mulo di hati Indonesia mungkin umura tatusi orang yang menanti-nantikan Tuhan tidak akan mendapat malu. Mulo diterjemahan aslinya tumakot do hati Indonesia ala paima hoddo ya menunggu itu sasitong nahata terjemahan Ibranina. Jadi mertua do halak na ulo paimaimahon Jehovah. Paimaimahon aha, paimaimahon pangurupyonna. Molo masa di tonga-tonga ningulu akka pergumulan, di tonga-tonga ningulu akka namaol tadopi, jalang amartangnya kita neto debata lau mangido, asa diurupi hita, alai, dang pitorro. Ido banda ni dok, si Daud, dakya tarilah halak na paimaimahon pangurupyon ni Jehovah. Dang taga mo tarurak sudi akan nama kaposiho. Orang yang menanti-nantikan Tuhan tidak akan mendapat malu. Jadi merhiti-hition diajari si Daud dohita, diajari hatani debata dohita, asa tahanguluhon poda napaimaimahonon. Theology of waiting. Teologi menunggu. Ijamatan waengon ngalam maululuat tak kahalak na sabarate na ulo narade paimahon. Paimahon na sangod dia maksudna jadi paimahon na nidok na dihatat di turpuk taon ima paimahon di bagasan harapan. Dak paimahon hola paimahon songoni. Tajok manjo contoh na misalna marasing go molo paimahon rapat tita ate. Aja piga rapat tatahe jam 10 dungita paimahima sampai jam 10 no bama ngopi-ngopi majo hita. Jadi lau paimahoni hira berlalu songoni di rupane dang adok pola dong di bagasa pikirat taka manang dia ta pikiri. Tahatai pedak pola tahatai noni. Ale marasing gue dohot tu na paimahon na tubu-tubuan contohna.
Jadi mulai dong sahala ama lagi di ruang operasi inatai lau lahiran kan penuh harapan di bana na Paimai Mahoni baru leaning ngasai naing saya mau si bereng monitori ngasidung naing ngalahir naing songo dia do sehat do naing inatta sehat do deng danaki. Jadi menunggu dengan penuh harapan. Tarsongoni do ni si Daud diturupukon martua mahalak na Paimai Maho Jehovah, Paimai Maho pangurupion ni Jehovah, ima pangurupion na pasti alai dak taboto do pesongo dia bentukna. Jadi menunggu dengan penuh harapan. Mula dong akka manginang pergumulan ni ngulutta. Mula dong nuang akka perjuangan-perjuangatta, adok kegagalan-kegagalatta. Adong akka suku-suku ni hapor siota. Nungata pangido nian, alai hirana sutari dia dope alusna. Di doa hatane debata di bagasatikyon, orang yang menanti-nantikan Tuhan tidak akan pernah mendapat malu. Alani diajari do hita asa sabar hita paimahon. Buasa ikut sabar hita paimahon, ala tuhat taipe, Tuhan na sabar paimahon dong. Karena jok do hita, dang sabaran, hapedak taboto tuhat tai, Tuhan na paling sabar dong. Ay baya kok kita ma, songonigu dak taulak kahajahatoni. Songonigu dak taulak kadosay. Saya sabar do tuhat tai paimai mahon, adigam mahumulak. Mulak mahotuaw. Mulak mahotuaw. Ready du ibana toktong paimai mahok kita. Alay mo lohita, jarang dohita, maul dohita, paimahonon. Mo lohita niya ni koserba instam masude. Molo sonari hupangido, sonari malusna. Dido hatani di bata di bahasa tikyon, mertua mahalak na sabar paimahon. Sabar mehita paimahon ate. Jala hebat do, tung masai kontras do sifat ni tuhat tai, do sifat ni akka jolmane portibion. Ay modo ditongani portibion, isi do tahe menurut tamu nekos sabar paimahon. Tak akan namek do, dai do. Orang yang harus sabar menunggu itu hanya orang-orang kecil, orang-orang besar. Hirana swadong do kewajiban na sabar paimahon. Lama hita misalnya tu rumah sakit. Mulu akan na BPJS, iko ngantri do gejang. Itu tahe? Alay mulu kapar hepeng, mulu akan adong asuransina, apalagi asuransina belga, itu hatok doi dihobasi. Jadi mulai panatopot tadi tonga-tonga di portibion, orang yang harus sabar menunggu itu ya orang kecil. Alak name mekdo nekus sabar paimahon. Tapi ereng di jalan raya, mulu adong kemacetan, mulu akapar kendara biasa, ikut ni paimai mero maceti ngantri. Ale mulu lewat ke pejabat. Itu radong ma ijo lu pengawal na patu alate. Iu kembali nyingkir sudah halak. Asa berjulu alaki. Anggo pejabat dak polek kusabari. Hita kana orang biasa-biasa udah kusabar hita ditongani maceti. Anggo tu hatai dak songoni. Ketika dia meminta kita untuk sabar menunggunya, ngapar julu ibana sabar paimai mahok kita. Jauh nang itor madele ho akka manginang. Molo sopitoro alusnya katang yangmu. Molo soitor terjawab sudah akka suku-suku ni hapor siamu. Ditikini Tuhanian non alusan naruhita. Jala adong go judge ni debata di bagasa terpukta sadarion. Daktaga motarila. Tidak akan pernah malu. Akahalak na paimai mahod Jehovah. Alani sabar mahitate. Mulutong adong akasahik mo nuayang akamanginang. Apalagi gudang na tuwa-tuwa huidate. Ay ngalawaw niya terapi. Ngalawaw niya tu dokter. Ngahuinum niya nakaubat. Nga sinaraton ni dokter. Ngahuinum obat herbal. Basa itong dope ngilut-ngilut.
Adi gedo Tuhan malum. Angko pangido aku elek-elekku tuho malum manianau. Ale dang itur malum. Sabar. Ay waro akan akokon. Adong dope naso benikah. Ngasay utang yakon ya nasaroro kak mitodina. Ale dang raro dope. Sabar kita. Ay waro ulaon niya nakokan. Ngasay icoba ibadan niya godang macam ni bisnis. Alay dang berhasil dope. Sabar kita. Dang tari lahita molo marhapo satu tu debata alay unang tahapo si portibion aladak sabar behita pay may mahot Tuhani gabi mangalu-alu hita tu akan asing unang masongoni si Daud sabar ribana sekian lama dia di dalam pelarian sekian lama dia di persembunyiannya saya hirap pengecuti banai daun alai di hasabaron ni bana pay mahoni di sidu ibana di patibul Jehova tutudo sona dot ni bana dakya tarila na pay may maho Jehova alanita pay may ma Jehova sabar mahita adong dotikina alay luju na pay mahoni unak tarlalapita tapay mama di bagasan haporseaon ay say roda lus ni Tuhani na paluaho kita na mga hita sudi alus ni sukut-sukut tay na mabahik kita mago sian helot tay alaniaha ala tuhatay dakyay bana lupa adong dua sifat ni debata na debata orang di bagas saturpuk taon ima sifat na pertama na setia do ibana ya dia adalah Tuhan yang setia yang tidak pernah menyerah menjalin hubungan dengan kita itu artinya Tuhan yang setia jadi Tuhan na setia dakyay bana masohot laho menjalin hubungan dohot kita. Molo hita sipatakan, dak tikos Tuhanon, ini hita sipata. Angku ibadah dao. Nang peta tinggal honi bana saya pai meima do igo tita. Mulak ko tuau. Ima kesetian. Dungin apa dua ho di do Tuhan kita itu adalah Tuhan yang kasih setia. Tuhan natok tong mangasihi. Dakya moru holongi rohana. Nah hita do sipata ala dang hobbar dak say hobbar tolobani rohatai dapok ta say tae tok Tuhani dang holok tu hita ape sasitong na holong do rohana eka jok do hita medili songon dana na soharu tang rohana idope ay mulo say tawrai dana kan tadok majo misalna ipar memiam ma tadok majo korek dungi taurai ma, jangan. Harope anong do diingatan muna, ditikidak danak, say diorai hita mangulahon, jala protes sita tiki alay dung lamatang hita lamtang, dungi tatu si ma, tuan ini do HP diorai na julu. Kajok-jok do hita songoni, uji diorai debata hita sesuatu, jok-jok do hita protes, wasa dang bui Tuhan. Orang enak kok dilarang. Alai pada akhirna dapat tadulusna alani holongi rohana do hape jadi dakya masohot tuhatai maka holongi hita alani do sabar mehita pay mahoni bana daktarila ala par holong di bana ala dakya masohot di bana maka holongi hita amin martang yang mahita mauliate madihuali amang di pakulingi hatap pami di bahasa tikyon asa ro mahami martangiang do pako mangido pangajariommu asa diajari ho hami mangihuton akadalammu ay tungguda ngakadalan di portibion akka na menawarkan kesuksesan menawarkan jalan keluar alai dang apala saya sudi sitong gudang gua kena mengaliluhon, na menyesatkan. Gudang musa detonga-tonga ningulu namion, akka parsoala pergumulan, suku-sukun nami na sumaralus. Alanido diajari hatappa mia satu homa hami ro mangaluelu. Asa ajarammu hami diak ke dalammu, ay mulununga mardala kami diak ke dalammu, daktagamu lilu hami. Asa roh hami manukut tuho, ayang gualusmu dakya alus na mga liluhon alay alus na memuaskan
na mangaleo tuhami pangatusion, mangaleo tuhami nang hasabamon ni roha. Uju tarujuk kami, uju marsahit kami, uju bergumul, uju gagal, dakat tusak kami sipata, alai moloho na mangaleo na alus, sitong masudi alusi. Ajari mahami Tuhan manangin nangiho, ajari hami lahu mangihutto na kadalami. Lau sajari mahami aliamang asa gabiak kahalak nasabar paimahon. Ai adong dok kepertikiammu nabi nuhulmu na sempurna. Juk nai hami tutudak sabar di tongan ngulu nami. Ala sai hututut tami ho asa mangihuton aka partikian nami. Ajari mahami aliamang asa hupahobar hami aka lomoni rohanami itu aka partikian nabi nuhulmu. Ai aka partikiammu partikian lasni rohado. Mauliate madiho aliamang dung mulak kami na satongan ni bagas joromon. Sabab marohanami di tonga-tonga ningului. Ujuroto hami pasu-pasu. Ujuroto hami akka silas ni roha. Nang ujuroto hami akka arsak. Akka pergumulan akka kegagalan. Sabab mahami di sadok pernguluani. Alanunga diajari. Jala dibuak ko hami berjala di dalammu. Tongod di bagas satikyon aliamang hingot tami do kadongan nami. Nah tongon waeng berduka sialana matean anggota keluarga na hinaholongan na sida. Asi maroha maliamang tung jama maroha doho akka tate na sidai. Asa tarapul na sida. Asa diatusi na sida Tuhan akka dalam mi. Ati pe ikon aguan na sida diakan na hinaholongan nai. Aladakya aguan na sida diholongi roham. Leho di na sida kasilas ni roha. Di juluan nyari asang gia Tuhan. Lam diatu sina sida lomoni roham. Toktong satia na sida mangihuti hutto ganupari. Huwag kami nang akadongan nami natongon di bagasan nakaparsahiton. Homa Tuhan akan namaddaoni na sida. Dangapala sudi hami bui sipata laho madulu na sida. Akaruas ni huriamon. Ale sude mahami mangelehele ko. Dulo ma akadongan nami natong marsahiti. Jala pehot pangamu nagugo jala nagok huaso itu akapamatang na sida. Asa tibu maniak pakilalanna. Mulak hipas. Hiras. Sumuang uset tutang-atongan ni parsauran ni keluarga. Sumuang doho tuaka ulaon nape. Paso-paso sudia kasih panganon na. Sinumon na, istirahat na. Sone nang dohotak ka ubat na pinangan na. Tau padao ni may dinasida, makorhok kamalumon, jala makorhon hahipason. Hupasat kami manang ruas ni huriam, natongon marsakap nang mardongas saripe. Ima dongan nami Joshua Anastasius nenggolan dohot Deborah ulibasa berulubis. Asima roham Tuhan ya kena komon. Nunga di pacupakoko nasida. Jalan nunga di patubuhoko holongi di bagasar roha doh atate nasida. Ahli amang tung iho ma holongi rohai. Jala ganupari mertubur mabaen. Asa martaba-taba holongi rohai. Disakap nasida Tuhan yang mamuka pardonga sarepioni. Tukoma na manguluhon. Ho Tuhan na majuluani. Muluduko Tuhan na manguluhod doh majuluani. Daktaga mo nak adong akan ahurang be. Dongani sudi keluarga di sudah ka proses laho madapoton pesta ujuki si kopi dina sidak kanarikot. Dau senda sidak kapanahit. Dau Tuhan akka abad-abad. Alai marlas ni rohama yanakommu naduai rap doho akka keluarga nasidabe. Maka sagatto nasini roham tarlumubi holongi rohami. Pasu-pasu mahami salut nakaruas ni huriam di tonga-tonga ni ngulunami go asini roham doh pasu-pasum mahami di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita siap bukuedde nomor 753 ayat sada doho udutna huhuk mata pasaha peleata peleapa duahon.
Yesus pitolokku, tolong ditanggapi manungua. Nanging oluku hodo sombaoku, tuksona merdalan rapona, ubotodo takas panonguonmu, diiring-iring kodolak kaki, sahat di ujung di pagalaku, toku maau jonok tulang bumi. Si patalilu hapor seaoku, naliliana di portibion. Alai nunghohu tatap o Tuhanku, margogo doa rinolukon, ubotodo takas panonguonmu, diiring-iring kodolak kaki, saat di ujung di pagalaku, togu maau jonok tulang bumi. Tuhan hapor seaoku, asa poliku makirima, sugoi patulus pagalaku, ondini baringan Maria, ubotodo takas panonguonmu, diiring-iring kodolak kaki, saat di ujung di pagalaku, togu maau jonok tulang bumi. Tapasahap mapiliat tatu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hono haroroan ni saluhut silio-lio na denggan dohok na sa ulibasa na mauliutus. Upasahata mi masya na nilehomi tuhami pilihan nami tuho, sajalo may gebiwap na husus di julum. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon, pati buluhok karajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silio-liom mi tuhami. Asalam girgir hami madop mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaomu, say saut malomone roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangul luas siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami to giho tu pangujunan,
Balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi maroha namidaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Madita Salukna. Salam. Horas.